الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-веззара Делах кхералаш, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шу дала ма лойла бусулба долуш бен», аьлла-кх вайга Дала. Цхьа а шеко йоцуш вайна массарна а хууш ду-кх, цхьана денахь, цхьана сохьтехь оцу Ӏожалло вай дахар хадош дуй, хууш ду-кх вайна массарна а. Амма ца хаьа вайна иза маца хир долуш ду, и тӀе маца кхочур долуш ду, ца хаьа вайна цхьана а адамана, Делан къайленах ду иза. Цундела вай декхар Дала вайга дина долу омра, массо а хьолехь, массо а хенахь, дуьне дахарехь тайп-тайпа хьелаш нисло-кх, могуш воцуш хуьлу, могуш хуьлу, хьо могуш воцучу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьо самукъадаьлла волчу хенахь, хьо сингаттамо охьатаьӀийначу хенахь, хьо хьал карадеана паргӀатваьллачу хенахь, хьо къело гатвинчу хенахь, массо а хьолехь, я АллахӀ, везан Дела, ахь ма-бохху, Дала мукъалахь сайн дахар дӀанисдийр ма ду ас, я АллахӀ, везан Дела, хьо сан эли ма ву, со хьан лай ма ву, сайн ницкъ кхочу барамехь, я АллахӀ, везан Дела, хьуна муьтӀахь волуш хир ма ву со бохуш, хьо нагахь санна хилахь, тӀаккха хир ду-кх вай Дала ма-бохху: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», шу дала ма лойла бусулба долуш бен бохуш долу оцу аято бохург дан гӀертачарах хир ду-кх вай тӀаккха, веза сийлахь лекхина волчу Дала царах дойла вай. Дала сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул-Зумар чохь аьлла вайга: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». قل, ахьа ала, цхьатера буй теша, цхьатера буй теша хууш берш, хууш боцурш цхьатера буй теша аьлла Дала хаттар дина-кх. Оцу хаттаро вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хууш берш, хууш боцурш цхьатера ца хилар гойтуш долу хӀума ду иза, вайга ойла яйтархьама аьлла ду иза. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нагахь санна шайна ца хаахь, хуучаьрга хоттуш хилалаш аьлла Дала омра дина вайга. Нагахь санна шайна ца хаахь, хуучаьрга хоттуш хилалаш аьлла. Хьаьнга-хьаьнге хатта а ца боху вайга, ведда-воьдучуьнга хатта а ца боху вайга, хуучаьрга хатталахь аьлла Дала омра дина-кх вайга. Дала Къуръан чохь аьлла-кх вайга: «وقل رب زدني علما». Дала шен элчан хьехар деш, шен элчан, оцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дан дезаш долу доӀа уггар деза, уггар мехала, уггар дича дика хир долу доӀа муьлхарг ду те аьлла хьоьхуш шен элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала аьлла-кх: «وقل», ахьа ала, «رب زدني علما», хӀай со кхоьллина Дела, хаарехь сов ваккха ахь со, Ӏилмангахь лакхаваккха ахь со, хууш долу хӀумангахь со сов ваккха ахь аьлла, деха ахь аьлла, Дала омра дина сийлахь долу Къуръан чохь. Цо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Къуръан чохь и Ӏилма бохуш долу хӀума, и хаар бохуш долу хӀума Дала чӀогӀа даздина хилар гойтуш ду иза. Ӏелам наха боху, оцу хьесапаш деш болу Ӏелам наха боху, оцу Къуръан чохь 856 меттиг, 856 меттигехь и Ӏилма бохуш долу и маьӀна, и Ӏалама бохуш долу, и Ӏилма бохуш долу и дош лелош, 800 сов меттигехь Къуръан чохь Дала далийна-кх и Ӏилма бохуш долу дош. Цунах доьзна долу дешнаш. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и Ӏилма лакхара хилар. Дала вайна доссийна долу Къуръан тӀехь, вайна хууш ду-кх, Дала вайна доссийна долу Къуръан тӀехь 6236 аят ду-кх, 6236 аят ду оцу Къуръан чохь Дала доссийна. Оцу 6236 аятах Дала дуьххьара доссийна хилла долу аят: «اقرأ باسم ربك الذي خلق» аьлла доссийна-кх. АллахӀ Дала Ша оцу Адам-пайхамар тӀера дуьйна дӀа вай Мухьаммад-пайхамар тӀе кхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахкийтина болу пайхамарш ду ахь. ХӀара кхин къематде даллалц кхин цкъа а хийцалур доцуш, ша мел диссийна хилла долу оцу йозанаш, жайнашкара тӀаьххьара мухӀар тухуш даийтина долу Къуръан чохь уггаре дуьххьара дӀадолочу хенахь, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ахь деша, хьо кхоьллина хилла волу Делан цӀарца дешалахь аьлла, и омар доссош, и омар, оцу омарций доссийна вайна, оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, бусулба дино тидам тӀебахийтар, уггар чӀогӀа цо тидам тӀебахийтуш долу хӀума иза Ӏилма хилар, дешар хилар, Ӏамо дезаш хилар, оцу дешарна вай тидам тӀебохуьйтуш доьссина ду-кх и Къуръан. ХӀунда аьлча оцу дешаро, оцу Ӏилма Ӏамаро хьо оцу жахӀлаллин боданашкара хьалавоккхуш волу дела, Ӏилмано бен воккхуш вац хьо, Ӏамадаро бен воккхуш вац хьо оцу жахӀлаллин боданашкара хьала. Цундела уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг оцу Ӏилманашкахь Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилма хастош, Ӏилма дуьйцучу хенахь деанарг, уггар коьртаниг, уггар хьалхара вай Ӏамо Ӏилма бохуш дерг, оцун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дела вовзар Ӏилма ду. Цундела вай массерий хӀоранний декхар хӀун ду хьуна аьлча, Далла хьан юкъаметтиг дӀанислур йолуш долу хӀума, иза вайна, вай Ӏелам ма-аллара, вай хӀора рузбанехь бохург санна вайна ма-хьеххара, и Ӏамадар вай хӀоранний декхар ду. Оццул и Ӏилман барам вайна Ӏамадар хӀоранний тӀехь ду, шен ламаз бисмилла Ӏамадар, эттхьиг Ӏамадар, докъа ламаз, фарз докъа ламаз дан Ӏамадар, суна докъа ламаз дан ца хаьа бохуш, дӀахӀоьттуш, дӀахӀиттина лаьтташ берш го-кх вайна. Вай бусулба динехь хааза ца долуш долу хӀума и Ӏамадар, и Ӏилма Ӏамадар, и вай массерий декхар ду, Дала вайна тӀедиллина ду иза. Амма цул тӀаьхьа дӀадаьллачул тӀаьхьа вай Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма Ӏамаде бохуш долу хӀума вай ша верриге а, массо а бусулба стаг ша верриге а хьуьжаре чу а вахана, вай охьахиъча вукху хир дуй те аьлча, и массара а Ӏамо дезаш ду те и ша дерриге а Ӏилма аьлча, ша дерриге а Ӏилма Ӏамадар, и вай массарна тӀехь дац. ХӀораммо шен ницкъ кхочу барамехь, и Делаца йолу юкъаметтиг шен дӀанисъяр барамехь, ламаз, кхидерг, оцу ламазан гонах долу хӀума, мол кхайкхар, къамат дар, мол кхайкхинчул тӀаьхьа деш долу доӀа, и шен Делаца йолу юкъаметтиг дӀанисъяр барам, ша велла дӀаваллалц даиманна Ӏамош хила везаш ву иза, амма цул тӀаьхьа и дахар дӀанисдийр долу Ӏилма ду-кх вай Ӏамо дезаш, само еш. ХӀораммо шен кхетаме хьаьжжина, шен ницкъ кхачаре хьаьжжина, и дахар вай дӀанисдийр долу Ӏилма ду вай Ӏамо дезаш дерг. Бусулба дин шариӀат Ӏилма Ӏамадарал совнаха вайна хими езаш ю, вайна физика езаш ю, вайна биологи езаш ю, вайна географи езаш ю. ТӀаккха вай ойла муха хила езаш ю хьуна аьлча, цхьа географи, хими, биологи дика кӀорге хууш волу стагца лерам хила безаш бу-кх вай, хӀунда аьлча и Ӏилма массо а хӀуманна тӀехь оьшуш долу дела. Тахана хьуна уггаре хьесапе ца хеташ долу хӀума, масалан, вай хьалха далийра иза, приседанеш яр, охьа а хуьуш, хьайн когаш чӀагӀбийр бу ас аьлла, со приседанеш хьо ян волавелча, нагахь санна Ӏилманций оцу приседанешца доьзна долу Ӏилма лар ца деш, ахь уьш ян хьо волавелча, хьан голаш лазер ю хьуна, ахь хьайн букъ лазабоккхур бу хьуна, пайда муххале хир бац хьуна, зе хир долуш ду хьуна. Цундела массо а хӀуманна тӀехь ду-кх и шен Ӏилма. И Ӏилма Ӏамадара, хӀара дуьне дахар вай дӀанисдеш долу хӀуманна тӀехь Ӏилма Ӏамадар вай массерий тӀаккха декхар хуьлуш ду-кх. Дала Къуръан чохь ма-баххара: «هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب». «هو أنشأكم من الأرض», и АллахӀ Дела латтах шу кхоьллина оцу АллахӀ Дала. «واستعمركم فيها», хӀокху дуьнен чохь шу дахар дӀахӀоттийна АллахӀ Дела ву иза. ХӀокху дуьнен чохь вай дахар дӀахӀоттийна хилча, хӀокху дуьнен чохь дахар нисдеш долу Ӏилма Ӏамадар вай хӀоранне декхар хуьлуш ду-кх иза. Цундела ницкъ кхочу барам тӀехь и Ӏилма, шариӀат Ӏилма деза ду, дисина долу хӀара дуьне дахар вай дӀанисдийр долу Ӏилма ша дерриге а сийлахь ду иза, лераме ду иза. Вай и хӀунда дуьйцуш ду, хӀунда хьехош ду тахана, вай хьалхара сентябрь долуш, вай бераша деша дӀадуьйлалуш ду вай, школе лела, университете лела дӀадуьйлалуш ду вай, и бераша ният Дела шен дуьхьа нисдина Дала мукъалахь нагахь санна, оцу стаганна математика тӀехь дика кхиамаш балуш ду-кх и бер. Дала мукъалахь оцу математика тӀехь къахьоьгур ма ду ас, цуьнан дас-нанас цуьнга къахьоьгуьйтур ма ду аьлла, оцу хӀуманна и тӀетаӀавахь, цунна цунах пайда хир болуш бу. Ламаз, марха шен лардеш кхидӀа шена Дала делла долу хӀара дуьненан Ӏилман тӀехь цо къахьоьгуш и дӀаводахь, цунах пайда хир болуш бу. Иштта башхо лаьцна муьлхха Ӏилманца доьзна хилла долу хӀума, муьлххарг ду хьажий, оцунна тӀехь дика цуьнан ка долуш долу хӀу агӀо муьлххарг ю хьажий, оцу тӀе теӀо деза дас-нанас шен бер, цу тӀехь гӀо да деза, и Ӏилма Ӏамадар некъ оцу доьзална атта беш къахьоьгуш хила дезаш ду-кх. ТӀаккха оцу и Ӏилма хьоьхуш хилла болу вайна и хьехархой, цаьрца лерам хила Ӏамо деза шен берашна. Хийла чохь бераш Шуна хеза, массарна а хеза иза, тхан училко хӀара бахара, тхан училко важа бахара бохуш, бераш оха чохь, сацадина бер, хӀан-хӀа, училко ца боху хӀумма, училка яц иза. И хьуна Ӏамош йолу, хьуна хьехар, хьуна дика хӀума Ӏамош йолу хьан хьехархо ю иза. Хьан оцуьнца лерам хила безаш бу хьуна аьлла, Ӏамо дезаш ду оцу беран. Турпал-Ӏелас ма-аллара, цо аьлла бохуш дуьйцу жайнахь, шена цхьа хьарф Ӏамийна, шена цхьа хьарф Ӏамийначунна лай хила дӀахӀуттур вара ша аьлла-кх цо, шена цхьа хьарф Ӏамийначунна велла дӀаваллалц цунна декхарлахь хетар вара шена аьлла. Шена лаахь вухкур ву цо ша, шена лаахь эца а оьцур ву ша, цунна декхарлахь хетар вара шена аьлла. Цундела и вай берашна и хӀума хьоьхуш хила болу и хьехархошца лерам Ӏамо безаш бу, хӀунда аьлча цаьрца вай лерам ца хилахь, оцу бераш, оцу учительшца лерам ца хилча, цара хьоьхуш дерг хьаэца а дог догӀур дац. Оцу берашца къахьега дезаш ду. Оцу учителийн гехь бекъ царах тесна а ца буьтуш, чохь цхьа жимма, кӀиран чохь цхьа ах сахьт доккхуш оцу берашций дика а, вон а Ӏамош царна, цаьрца цхьа жимма хан яккха езаш ю вай. Даиманна оцу телефон тӀе а тесна ца буьтуш иза, хьажал, хӀара мигар долуш ду хьуна, хӀара мигар долуш дац хьуна. Варийлахь, хӀинца хьо школе воьдучу хенахь некъа бахал, некъа кӀетӀахь дитт хир ду хьуна, зезаг хир ду хьуна, варийлахь, и дитт ма кагдийлахь. Зезаг буха ма даккхалахь. Некъа кӀетӀахь машен хир ю хьуна, варийлахь, оцу машен тӀе хӀумма ма хьакхалахь. Нехан ков тӀе хӀумма ма хьакхалахь. Хьайн карахь йолу хӀума лаьтта дӀа ма кхоссалахь бохуш, цкъа аьлла Ӏан везаш вац хьо, сих-сиха бохуш, оцу берана гӀиллакх Ӏамо дезаш ду, оцу берана гӀиллакх Ӏамо деза, оцу берана хӀо Ӏилман мах лакхара буй хаийта дезаш ду-кх вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, оцу тӀехь нислучарах дойла вай. ХӀинца ишколе бераш дӀадоладелла, ишколе бераш дӀадоладелча уьш оцу некъа бахалла, дӀалелаш, схьалелаш гуш ду-кх вайн даиманна, дехар ду-кх вай, массо а машенахь а ду, сихий а ду вай, цхьанхьа даха дезаш ду вай, делахь цхьа жиммал вай собаре хилар. И дехьа-сехьа лелаш долу бераш, уьш приоритетехь хила дезаш ду цунна. Цара уступи дорогу хила езаш ю вай оцу берашна, хӀунда аьлча и бераш дукха хьолахь долу лакхахь оцу некъа тӀехула лелаш хуьлу уьш, тӀаккха и машенахь вогӀуш верг и шен некъахь бер гича, реза а воцуш, тӀе а теӀош, дӀавоьдуш, схьавоьдуш хуьлу, и мигар дац. Цхьа жимма собаре хир ду вай, Дала мукъалахь, веза-сийлахь лекхина волчу Дала хаарехь совдахийла вай. «وقل رب زدني علما» бохуш долу и доӀа, я АллахӀ, везан Дела, Ӏилмангахь сов ваккха ахь со, я АллахӀ, везан Дела, хаарехь лакхаваккха ахь со бохуш долу и Ӏилма, и доӀа даимана вай деш хила дезаш ду, веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, цу тӀехь къахьоьгучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.